Halo, kita mau tutorial bagaimana caranya kumur-kumur pakai air garam. Ini air garam hangat untuk mengobati sakit tenggorokan atau batuk dan pilek yang sekarang lagi musim ya. Ini caranya seperti ini, kumur-kumurnya, lihat ya. Buang, oke? Lakukan setiap mau tidur dan bangun tidur. Yes, seperti itu. Terima kasih, salam sehat, bye.